Na Bula FM e Rakiraki e taleitaki. Qo ga e Labasa, Bula FM, naba dua ena sere. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere Su. Au vakaitikotiko e Rakiraki, au draiva tiko ni sitima. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula. Bula vinaka Fiji, Bula FM, naba dua e Sigatoka. Bula vinaka e Nadroga, Bula FM, naba dua tiko ga. Bula! Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E a rairai ena mataveilewai e Suva nikua e dua na ivakalesilesi ena minisitiri ni lavo ena noda vanua, ena vuku ni nona a beitaki ena kena vakayagataki vakailoa na ilavo ni matanitu. E a beitaki o Meli Lasekula Bitu ni vakayagataka e sivia ni 12,500 na dola, ka vakayagataki ena isau ni wainimate. E sa tauri tiko vakavesu me yacova na Vakaraubuka me waraka na nona bele mauti. E sa na tara tiko e dua na vale mai Legalega Nadi me ra maroroi kina o ira na vakacalai vakalawa me baleta na curu vanua e Viti. E tukuna na dareketa ni tabana ni curu vanua o Nemani Vuniwaqa ni vu ni kena tara oqo ni sega soti ni vinaka na vanua era dau maroroi kina. Eratou vakadikeva na kena tara na vale oqo na valenivolavola ni Prime Minister kei na minisitiri ni veitaqomaki. Era vakaraitaka na lewe ni vanua mai na yasayasa vaka-Ra na nodra sega soti ni taleitaka na veiqaravi mai vei eso na ilesilesi vakamatanitu. E liutaka e dua na matatimi na vunilawa o Aiyaz Sayed-Khaiyum ena nona vakayaco veivosaki mai Sigatoka, Nadi kei Lautoka. Oqo ena nona rogoca na nodra kudru na lewe ni vanua. Ki na qito, a lako curuma tiko na timi ni Viti e dua na vakavakarau ena nodratou vakaukauwa yago mai Amerika. E sa vukei iratou tiko na dauniveivakatavulici o Ben Ryan ena nodratou vakamatautaki iratou ena draki mai Amerika. E kaya o Ryan ni ratou sa vakavakarau vinaka tu oqo ena sotasota mai Las Vegas. E sa mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni tei moce mada. E taleitaki na Radio Fiji One ena muaira ni noda vanua. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One e Sigatoka baleta ni siteseni ni yalomatua. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo ena Radio Fiji One, na siteseni ni yalomatua i Lautoka. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo na Radio Fiji One e Nadi, na siteseni ni yalomatua. Au tiko qo i Korovou. Au dau vakarorogo levu ena siteseni ni yalomatua na Radio Fiji One. Dau vakarorogo ena Radio Fiji One, na siteseni ni yalomatua, naba dua i Tailevu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.